Mbombela Fanatics yena I'm your host Limpo Mogale Mbombela Stadium full time Betway Premiership Clash abafana besithende versus the Rockets siyadumuza a game as of to which has seen TS Galaxy prevailing by 2 goals to 0. Nginalakhi lana, nginasifiso lana, ma Betway winners namuhla fans, ma Betway winners ema fans lana madoda, majita 50K lawo madoda. Mara mana ngikhuluma nami madoda, igame niyibona njani? No, ah, igame ish yabona igame ingididile cause yabona baze bakutshele ukuthi okay, ngathi sekuya uwinile. Igame awusayiboni kahle, mara igame yona bemnandi. And le lokhu sitshela ukuthini? Le game lelandelayo kufuneka siyiwina futhi. Straight. Sendele stadium lesi vele kube Izale mbubhiso. Ya, umuntu makafika la sotha makafika nje akaphuma phila. Nalaba laba laba yelo laba ngifuna ukubabala ngeligama. Hayi man. Abafikile la. Abatosatha. Bathi sibona ngidaba ngikhona la. Usho ukuthi bobhabhalala nduna yami. Bayibhabhalala, sitayiphinza le, sayiphinza sayenda ngale pasa le. Sitayiphinza. Hey! Uthula ubukele. Hey, Rodman, ukhuluma lenye wena nyana. Utathi ngasho ngethi 23. Ubuke kahle. Chaza ukuthi nduna yami bayobe balimala lana mhlazane bodlala nduna yami. Bayata ngebuningi ne. Sine sibe bancane mara. Ekugcineni kwako konke. Sine sophuma sihleke. Eh. Nayo ke indzaba ngicedzile. Ayi wena Rodman. Ngicedzile khuluma. Ngilayo kanje utakubona. TS Galaxy TS yenjani? Galaxy. Siyadumuza. Bafana beGalaxy nduna yami nithi kule game yanamuhla bafana bayi Golden Arrows bake banikhipha ngaleto Carling Black Label nduna yami. Ngoba banikhipha nduna macubu bekakhona nakhona futhi banikhipha extra time. Ya, nalapho ku extra time bonile ukuthi hayi. And namhla vele besikwate kakhulu. Eh, namhla bawubile. Bashayele kwaba sathi no, today angeke. Bawubile namuhla. Today angeke. Bona siyababona balinokha mara sithi no, linokheni mara igcina kwa konke. Sifuna 3 points. 3 points. 3 point. Thatha man of the match. Phelile. Hlobile lento. Phelile. Score. Phelile. Rodman yami. Bafuna siwasupport. Eh, i-TS Asiwasupporteni Galaxy siphumeni ngebuningi Yethu, yethu le TS team le. Galaxy. Uma ingaphakamisa ngithi yophakamisa ngobani? TS Galaxy siyadumuza. Danko. Awe. Danko.